Sapatilar Hyang Kala sané mangkin. Inggih. Né mangkin nglantur atur uningayang titiang. Duaning sampun puput pawilangan Ida Batara Kala. Majeng ring ajin Idané Ida Batara Siwa, tur maning sampun matilar Ida saking panangkilan. Hyang Batara Siwa. Atur uningayang titiang né mangkin makadi linggih Ida Hyang Nilakanta. Raris ngruruh Hyang Kumari. Sagraha raris Ida gumantin ngruruh putran Idané Ida Hyang Rare Kumara. Bebaosé sada sedi. Kalaning sampun sida kacunduk sareng putran Ida nirika, raris Ida Batara mabaos. Ban-ban alon tur maning masemu dukita, Ida Batara Siwa. Ya iraga duka brangti. Tekén cening. Uduh cening, cening bagus putran ajiné déwa. Jani gumantiné déwa pang paritatas, duaning turakan i déwa Ida Hyang Kala. Tan sipi rasa dukan Idané tekéning i déwa. Wireh cening mas. Apa ké makarana dadi rasa-rasa jog tan palarapan? Ida Hyang Kala rakan i déwané duka tekéning i déwa. Duaning mas i déwané ané makarana. Mamada dinan i beli. Duaning manut kadi pikayun Ida Hyang Kala rakané déwané, embas i déwané rasa-rasa mamada-mada. Duaning pateh tekéning paweton rakan i déwané. Cening tagih tadah Ida. Duaning manut kadi semayan ajiné da ké nguni pét paradé ada anak embas. Pateh tekéning paweton Ida Batara Kala. Wenang Ida nadah. Duaning cening ané embas patuh ring paweton Idané. To ké awinané déwa nyén nagih tadah kita. Cening sayang, jani cening pastu aji. Duaning buka kéto rasa-rasa wirosa nyén pikayun rakané déwané. To ké awinan aji jani nglarang naya wiwéka. I déwa lakar pastu aji cening. Apang cenik tetep Nah, daging pamastun ajiné tekéning i déwa sing ada lén. Apang gumanti setata nyén cening nu cenik sing duur-duur i déwa cening. Belin ceningé sing menadah. Duaning yén pét paradin nu degén nyén i déwa cenik sing duur-duur, sinah Ida Hyang Batara Kala rakan i déwané sing lakar nadah anak i buka i déwa. Hyang Kumara gelis nyawi. Inggih. Duaning makasami daging baos Ida Batara Siwa sampun katunas, raris nyawis matur Ida Hyang Kumara. Napi ja picayang. Mamitang lugra matur sisip, tur maning durus sembah pangubaktin titiangé aksi. Duaning cihna baktin titiangé. Tur maning sahananing tel pawecanan Palungguh Ratu, jagi ring titiang. Titiang. yakti baktin titiangé, sahananing sabeh pawecanan Palungguh Iratu Paduka Betara, wantah ja pacang lampahin titiang. Raris Hyang Siwa mantra. Duaning puput sampun pawilangan Ida sareng kalih, raris ngredana mangarcana Ida Hyang Nilakanta. Mastu Betara Kumara. Tur maning sahasa raris niwakang pamastu kapining putran Idané, Ida Hyang Rare Kumara. Tetep alit nénten duur. Jaktasmat sidi mani wiakti mawisésa inggihan pamastun Ida Betara Siwa mawasana. Tan ja duur-duur kari alit kémanten kadiangan Ida Hyang Kumara. Ngemban putra para déwa. Tur maning raris irika ring swarga loka Ida Hyang Rare Kumara polih amongan. Inggihan punika ngemban para putraning déwatané. Sampuné 15 warsa. Inggih. Atur uningayang titiang né mangkin duaning sampun nglintang rasa 15 warsa sampun mamargi. Hyang Kala tangkil ring aji. Déwa Ratu Agung yadiastun Ida maparagayan Détya. Ida Betara Kala ten ja lempas yén ngwilangin indik 15 tiban duaning sampun rauh. Nika kemawinan malih nangkil Ida Betara Kala. Yan anutang maring yusa. Tiosan ring punika duaning kapikayun antuk Ida Betara Kala, yén adung-adungang inggihan yusan arin Idané. Adi patut sampun duur. Ih. Kapikayun antuk Ida Betara Kala duaning 15 tiban suba liwat. Sinah i adi suba duur, méh sedeng mokoh i adi jani, kénten pikayun Idané. Nanging kantun cenik pisan. Sakémawon rikalaning sampun kacingak minakadi arin Idané Hyang Rare Kumara rasa kagiat kayun Ida Betara Kala. Duaning arin Idané kari berag tigreg, tur maning kari alit arin Idané. Tan punapi mangkin jagi. Tadah titiang. Mapidaweg titiang Ratu Paduka Batara. Duaning sampun manut kadi semayané, 15 tiban titiang sampun nyantosang. Yadiastu nu nyen yadi cenik, nu berag rasayang titiang yadi sakémawon ten ja buungan, jagi tadah titiang, Aji. Batara Siwa. Kemengan. Aduh, Déwa Ratu Agung. Duaning makasami atur Ida Batara Kala, sampun kapireng antuk Ida Batara Siwa. Raris kemengan pikayun Ida Batara. Mah. Malih ngenah singgih. Pikayun Idané mangdané ten kasép, raris mawali kadiangan Ida Batara, namtamang naya sadi singgih. Deh. Adin cening daki kumbal. Uduh cening, Hyang Kala I Déwa, abedik sing nyén lempas buka atur I Déwa, neda I Déwa sumanangsaya. Sakéwala tucingakin adin I Déwané, menyi dekil kumal pesan adin I Déwané. Jani kalpa Sang Ajung. Nah, sekondéan nyén lakar tadah I Déwa Hyang Kumara, apang sida gumantin ia resik, jani lakar panyusang aji malu adin I Déwané. Di pancoran sisin tukad. Nah, ditu lakar corcor aji malu i cening pang sing jenu kumel di pancorané ané ada ditu di sisin tukadé. Cening dini ring puri Hyangan manyantosang. Maka cutet da pesan nyén I Déwa manas tapa cening. Dini cenek di puri. Dini nyén I Déwa nyantos cening. Betara Kala tan tulak. Kaicén titah kadi asapunika antuk Ida Batara Siwa. Tan ja purun tulak kadiangan Ida Hyang Batara Kala. Manyantosang maring puri. Duaning minab banget pisan lué seduk wiakti Ida Batara Kala bé, Déwa Ratu Agung. Unap-unap Ida nyantos irika ring puri. Hyang Siwa nuntun Kumara. Baosang né mangkin kadi linggih Ida Batara Siwa gegésonan wiakti Ida nuntun Ida Hyang Kumara. Ngungsi tukad yéhné suluk. Gumanti sané kaungsi antuk Ida sareng kalih wantah irika ring sisin tukadé, sané wantah ja toyanipun suluk pisan. Sampun rauh sisin tukad. Tur maning digelis wiakti sampun rauh Ida sareng kalih. Irika ring sisin tukadé. Sada sedih mabaos ring Hyang Kumara. Maduluran antuk prabawa sané sungsut, nandang dukita Ida Batara Siwa. Raris mabaos kapining putran Idané, Ida Hyang Rare Kumara. Uduh Hyang Kumara Jani. Daging wecanan Ida Batara Siwa kapining Ida Hyang Kumara. Uduh nanak, cening bagus putran ajiné déwa. Ampurayang pesan Bapa. Sapangrauh ajiné ané jani pamekas, suba sida kacunduk kalawaning Déwa. Aji wantah ja nunas pangampura tekén Déwa cening. Jani aji suba kasur. Apaké makarana buka kéto duaning ané jani rasa-rasa aji suba kasur nyén cening. Sing sida nulung I Déwa. Réhning yadiastun suba rasa aji mawali-wali mapikayun buat lakar mélanin anaké buka I Déwa. Sakéwala sing sida nyén ban aji lakar nulungin I Déwa cening. Lautang jani matilar. Nah, né jani duaning aji sing sida lakar mélanin I Déwa. Apang sing sahasa tebelin I Déwa né lakar nadah I Déwa. Lautang matilar I Déwa jani cening. Ngalih tongos ané Yénan tekéning dini di swarga loka sinah aluh élah bana tekéning belin i déwané lakar ngeniang anaké buka déwa. Lautang ruruh tongosé ané singid. Ditu lantas i déwa mengkeb cening. Pang i beli tusing nawang. Kéto nyén cening, cening bagus putran ajiné déwa. Lautang alih tongos ané singid. Gumantiné belin i déwané yang kala. Sing sida lakar nyingakin i déwa.